nang ko kalam gela hello non malom lam ahok helam rat along pon ulo la bongo senatum neli kapeli alam galpu neli si neli pen tuliram rong hanga ke hai CEM neli tum hagohati secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke pejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phike nilita hala NGO a APHLC along si advisor si mandunji usi ka pele alama pele la pen la phan bongo sena atum BJP atum pen cherap si niliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa niliphan ang piat lo pusi alam ka pele kapanya thang lapen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo no lama si Jimny neli loan NC chonam lok lo halata tuliram rong hang si neli phanang nampi pusia pajet hang lake ahok he alam Jimny ke nam ke nili sopo akleng bang loan NC niliphan Jimny na nampi seta na nampi putapu noda atheman nili ke nili arta ningkan troxy ke ra pholo posi niliphan loan nili loan en long le nang pipe lama si nili sopo men pen si loan ke alam ke non hala installment ki pinang ke nili pension pen si nili installment ki pi akinam ke nili le a loan ke en ke sa nili sopo men pen la ke ako kagos potro nang jumlangi pe dolo la pe seat mani bangta nili bolero bang se jordet si a seat mani nili pi seat mani anda poisa la si hala bolero bang e jordet nang kok lu poisa ka vedet a thike chini lo nili la rat akam e claim lok si poisa pe dam lap lu la puya la helo abinong ke karbiatum inglong arat atum phan kapejok long along riga pejok amunit tum hanga pejok ji akam ke claim lok ben si neli poisa ke neli ka chobia por anta bank penta ulai lap le la pen pedam lap le fixed deposit anta pedam lap le neli non awas thala sam la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordar ateng pen neli phan poisa na pipu ke la ka ahok kali bongo senatum alang liphan order pibo labang e chini lo bongo senatum alang liphan order ki piateng ben si la NGO APHLC aki mita ka selam lo lage bongo senatum akam lo lage athema kopia posi bongo senatum e claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum lapen bongo senatum athema nang litum ning do tahai ningkan pharukre ser kebra troxir kebra hinia ningkan bongo senatum benar organization puselam le hala bangso benar organization along tribal atum an pedol lap lahada asamis tum tahadak pedo dun lo bongo sena methang dum da dolo bihari tum tahadak dolo ben tribal ke do andum da dolo ben khilonjia ohomia tuman ta hadak si pedo atlo kad ke do de dun ke karbia na lo hada karbia phan bilong lo kapre amat karbia tum ajakong papa vedet lo karbia tom phan ajakong papa vedet pen si election ke dam tang anta congress amen pen BJP amen pen la bongo sena pen bihar senatum election che pe hai bom lo la pen halatum election Congress amend pen
เป็นบงโกเซBJP amen NC ละบงโกเซนาตุมเจpe hai lo ka che pe hai pe na jok si ilitum Karbiang Long di Mahasau ke alang litum West Karbiang Long anta la bongo sena Bihar sena tum si control tip le BJP pan Congress pan ta la tum si control tip le control trip pe na jok nang litum la an tek long lo jet 2015 aning kan pe ni litum PGR VGR la pen government along le la railway along an encroachment an eviction at nang ji puta eviction hai hedet la ke eviction hai hi ke bongo sena la pen Bihar sena to man ka pherel athema non ke do bom ilitum si BJP pu bom ilitum ke chok chelo la BJP kali lagi bongo sena lagi al ahokalam mang ilitum la ilitum ahotur ji chini nangi ilitum ahotur ke BJP kali itum ahotur ke bongo sena pen Bihar sena lagi hala BJP to ho Congress la ka hatiar chotanat arisim chotanat hala tumki tuliram rong hang da ho morsing tiso tang ho hala komania tokbi tang ho komania EM tang ho MLA tang ho rup sing tang ho rong hang tang ho lai hoi an ke la ke arisim chotanat bongo senatum la pen Bihar senatum arisim chotanat la si idet ke che raiji la pen elong le ke che raiji pulote ekhe ke che raiji pulote ilitum ahotur chichini nai ahotur ke BJP ta kali Congress ta kali ahotur ke bongo sena pen Bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke bongo sena pen Bihar sena atum arisim chorana muthe non ke chok che ke itum kachini ne pen jo arisim ko pilo je plan do nang ya kam ke do la hello itum arisim che plan do nang ne BJP ke dun polote la arisim si man dun lo hala bongo sena pen Bihar sena tu hala tum arisim si man dun lo lage BJP ke dun Congress ke dun polote lage hokalam lo lage mo api ilivir da api kalang te ma puge ale ave lage non si chini nai lage bang pir theda det ke cherai akhe ke cherai ke ron ke chedan lo te ahotur phan chini peme si ron ke chedan ahotur ko nanne bi ko ma ahi ka pre hile aprong lo te thanga le ave lage la si non la son si chedan lo non na che planke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam I ke thang da kali lage nilitum lai huya lam kapachini penajo Khilonjia Ohomia tu Adivasi tu Naga tu tribe ke do anatum APHLC along wang lap lo non wang lap lo an ke hala benar organization tu ke claim ke rem lo gadi benar organization ke vir ponon la ni tum yong si APHLC along tribal ke do an Adivasi ke do an Khilonjia Ohomia ke do an chelang pet lo te benar organization hala bongo sena tum ka selam a benar organization ke vir po la si ke vir lo pulo tang te alang litum phan PGR VGR along le penchot kalilo along ka break eviction along ka break encroachment area pen anta eviction po la pen alang litum voter list pen da council voter list pen ki amenda ke kang than po alang litum da ke dori pule lipu pepin se alang litum methang si damnang etikente ayo political aja ko ngavelo de damnang etikente alang litum la ka pheresi nilitum chelang pet nang theklong si la NGO kimi ke salam nitum arjulong la silam lekut nitum arjulong non nang klangi tam ho pu nitum hanang than athema nitum ka chelang pet apot la nang pi phuk dun ya phat amen ka pi phuk dun nang ita ki pu thu la po hello je ai ka thar ke Christian po puyo ako APHLC ke Christian party pu verti alang litu la pot Christian tu am phan le enra Christian tu hijan le pachik korna putaho pachik jok na putaho la si non ke en bang clear tum body ni amen puing tum te di ne bang ke thom tum bang ke Bible school ka porhe tang atu la pen evangelist asopo la pen amen ta Bible long ke do amen bang hini tu bang ke ala inura bangge lage Jesus calls a mission ben si kami claim tu inura bangke missionary
halatum pan NC Christian of tuam pan NC Christian of missionary at tuam pan NC Bible school pen ke pas tang tuam pan NC non APHLC ka pi phuk ra det ka pi viria kam ke claim dahil la ke chini lor tamelo nili amenda puintum te det lo lan cho takalilan aprang men la Christmas hut pulo tang te da Christian atum ajha katum hola